Materia Invest, félag í eigu Magnúsar Ármanns og Kevins Stanford, var í dag dæmt í Hæstarétti til að greiða Arion banka ríflega 6 milljarða króna vegna kúluláns frá Kaupþingi. Þá greiði tvímenningarnir bankanum persónulega 240 milljónir hvor. Magnús Ármann var áberandi í íslensku viðskiptalífi fyrir hrun og Kevin Stanford þekktur breskur kaupsýslumaður, samstarfsmaður Jóns Ásgeirs Jóhannessonar. Í nóvember 2005 fékk Materia Invest kúlulán frá Kaupþingi upp á 4,2 milljarða króna til kaupa á hlutabréfum með veði í bréfunum sjálfum, en tvímenningarnir gengust í sjálfskuldarábyrgð upp á 240 milljónir króna hvor fyrir láninu. Illa gekk að innheimta vexti af láninu og var það að lokum gjaldfellt. Arion banki höfðaði mál til að innheimta þessa peninga í maí 2009. Héraðsdómur dæmdi Materia Invest í janúar 2011 til að greiða Arion banka 6,4 milljarða króna vegna lánsins ásamt dráttarvöxtum og tvímenningana til að greiða sjálfskuldarábyrgðina. Málinu var áfrýjað til Hæstaréttar sem staðfesti dóm héraðsdóms í dag. Í ársreikningi fyrir árið 2009 námu skuldir Materia Invest 25 milljörðum króna og því harla ólíklegt að Arion banki fái nokkuð upp í kröfuna.